liaj tug, nruab ntug yog hnoos ntshaw yaj. Khaum hab peb toj roob thiaj yog Hmoob ntshaw nyob. Thiaj yog chaw ua no, nyob poob zej zog ua pab ua pawg. Hmoob yog haiv neeg tsawg, tsis muaj kev kawm xwb luag lwm haiv neeg. Ruam nroog yog mab suav chaw, luag muaj kev kawm tawv ntse. Hmoov li kev tawv ntse, ces nyob hauv daim tes. Hnub tuaj txog hnub poob, ib xyoo dhau ib xyoo tsis txawj hlo. No yog lub neej Hmoob, pog yawg txwv koob ib txwm hnyiab rho los. Ruam nroog yog mab suav chaw, luag muaj kev kawm tawv ntse. Hmoov li kev tawv ntse, ces nyob hauv daim tes. Hnub tuaj txog hnub poob, ib xyoo dhau ib xyoo tsis txawj hlo. No yog lub neej Hmoob, pog yawg txwv koob ib txwm hnyiab rho los. Nyob rau peb teb chaws Moos Mauj, thaj tsam lub teb chaws twb yuav taug xyoo 73 ntawd, ces muaj ib tug neeg pem Amelikas no tuaj mus rau peb teb chaws ces lawv muaj lus nyuj ntxais poob rau puag tom sab Nyab Laj teb thiab npuab rau Npaus Lis Qhais Ntxhais tod. Ces thaj tsam nyob rau ntawd ces ze ze rau Xiav Khuam ntug nruab nrag ntawd uas thaum ub lub teb chaws ua ntej xyoo 2006 no ces yog Xaiv Phiab Yaj lawv nyob. Ces thaj tsam ntawd ces thaum ub ces yog Vam Kais lawv los mus rau Txuj Toog lawv cov no ces lawv take responsibility, tab sis lub sij hawm ntawd no mas raws li tus no hais txog dab neeg ntawd no mas Txuj Toog thiab lawv cov no lawv twb sib tua, lawv tuag lawv tag lawm ces tshuav Vam Kais. Ces hnub ntawd ces lawv txais kiag ib tug nav pem Amelikas no poob rau sab tod los xwb, tab sis mas sab tod ces yeej Nyab Laj Hmoob teb, tab sis mas Nplog yeej Nyab Laj tua kos ces de ci av ces yeej yog cov Nyab Laj tseem tseem Nyab Laj li thiab twb muaj tus puav Hmoob. Ces koj mus ces tuag xwb tiag ntag lauj. Ces lawv sib hu kiag tib pliag ces nais phoo caij kiag nyooj kuj tuag ntsuab tuaj tsaws kiag xwb. Kom cov Hmoob no Vam Kais lawv tus tej tus Hmoob tus tsis kam no peb mus ces peb tuag xwb. Nais phoo hais tias nej tsis mus ces kuv mus, ces nais phoo nkag kiag nyooj helicopter ces, o, Vam Kais lawv saib tsis khwm lauj, ces lawv muab nais phoo thau tawm ces lawv nkag ces lawv mam mus cawm laib tus Amelikas los. Es kwv tij Hmoob sawv daws, Vam Kais lawv cov no luag tuag tag es lawv poj niam me nyuam ho tuaj tus puab nyob teb chaws no ces yus yog tus ua hauj lwm ces yus txwv tias thov nyiaj ces lawv muaj lawv category, lawv muaj lawv txoj kim no kim no, nej thov ces nej thov li no na, tais na los yog phauj na los yog niam tais yawm txiv los dab laug na, nej thov li no nkag luag kim ces nej yeej tau xwb. Peb Hmoob tus puav kaus mom das kiag yuav ua li cas thiaj thov tau tub? Thov nyiaj exercise los yam, Ces kuv txiv lawv hu ua Nyiaj Commandant, thov Nyiaj Commandant los, yes, ok, thov Nyiaj Commandant ces luag yeej muaj luag cov nkaw las li no na. Yuav kom nej txhob plam, nej kho tau tiag tiag ces yeej meem kuj mob ib xyoos ob xyoos, tsis mob los mob, mob los mob, mob dab tsi, ua npau suav phem, ua npau suav sib ntaus sib tua xwb. Sib ntaus sib tua caum Amelikas li ub li no xwb ces thaum koj mus piav tsawg zaus li no ces thaj maum ces nws muab sau 23 plaub zaug hom tshuaj rau koj noj tsis noj rau pov tseg li ntawd ho los txog tom no ces pov hoob nab ces flash mus li lawm li xwb ntag. Ces hnub puav ib ob xyoos ces tias, o, aib no tsuas niaj hnub tuaj rau mob xwb, kuj mob los tsis tau mob ces twb qhov lawv kuj tsis tau mob ces lub hlwb xwb hu mas. Ces yus tsis piam los piam ua li ntawd li ntawd li ntawd ces ok, yog ntawd ces peb muab nyiaj rau koj xwb. Kuv sim pom ib lub sij hawm thaum zoo li ntawd peb ib co Hmoob noj cov laus thiab noj cov tsis laus thiab los yog xav thov nyiaj mas. Kuv paub tus nkag lais nkag zoo zoo ces koj thov li no li no li no koj ua li no ces koj tau nyiaj. Ces yog li ntawd ces kuv hais rau tus yawm txiv Hmoob ntawm puas tus coj Hmoob ntawm puas tus nais phas Hmoob ntawm puas tus commandant Hmoob ntawd hais tias, ok, yog li no ces kuv coj koj mus ua ntaub ntawv. Thaum twg tsis tau ces kav liam, tau ces koj thawj thawj daim tsev no ces kuv yuav 20 percent npaum, 30 percent npaum los kuv yuav ib nrab lawm puas yog mas? Ces yus yeej paub zoo zoo hais tias koj coj mus ces ua ntej ces koj coj mus li no ces koj mus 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 li no ces koj mus thov xyoo no ces lwm xyoo mam tau ces thaum ntawd ces lwm xyoo mam tau ces twb yog 12 lub hlis, 12 lub hlis no ces ib hlis no 700 ces ib xyoos no 7,000 ces koj yuav 20 30 percent koj tau ob peb phav plaub tsib phav tej ntawd tej puas yog? Ces los muab peb tej laus noj li no mas kuv xav tias ua tsis nyog li ntawd lawm. Tu siab heev yog. Lub sij hawm thaum ntawd no mas teb chaws Amelikas no mas luag ntse ntse mas luag cov system ces koj nyob ntawd es koj yeej tshawb laib txhua txhua tus Hmoob. Ok, koj ntaus maiv vaj li kuv aib vaij lawv xwb ces maiv vaj ces maiv vaj no tawm npaum no los coob nrog lawm ces lub computer koj coob nrog ces no ces koj xyuas seb tus maiv vaj twg li, ces mus rau ces luag mam muaj npaum tes muaj social muaj chaw nyob li no ces koj mam match tsuag tsuag li no. Tiam sis peb cov no ces qi muag xwb yeej tsis paub li xwb, qi muag xwb. Muaj ib tug kwv tij lub npe hu ua Ntaj ces peb cov Xyooj thiab, ok, ces lawv yog cov tuaj tom qab no lawv yog cov kws me ntsis lawm. Tij laug es yog lawv sau ntawv tuaj li no es ua li cas nqa daim ntawv tshee tshee los, right? Yog koj paj Hmoob tiag ces kuv mam qhia koj kuv paj Hmoob. Txiav yog koj laj dua xuas txiab txiav tsuag tsuag txiav tsuag tsuag tej daim me me ces tso hauv kuv thoob khib nyiab no koj tais caus los tso kuv lub no. Nqa coffee nchuav rau los tso tom koj lub nchuav coffee rau tsis haus coffee los niaj hnub mus ces coffee los haus tso zis rau nti qaub ncaug tshuaj ntsis rau xwb los yog thaj dab tsi. Koj tseem foob peb cov Hmoob no nyiaj txiav tu tas los peb yeej tau nyiaj li qub, koj tsis foob los yeej tau nyiaj li qub ces yus Hmoob txom txom nyem thiab ces yus tsis paub li xwb. Ces thaum zoo li no ces yus txoj hauj lwm li no ces yus los tsis txhob tawm rooj heev heev thiab, es tsis txhob ua li ib co Hmoob es yuav siv lub a naj lub tam neem ntawd coj los mus ntxias noj ntxias haus, es yus kav liam tso, yus ua qhov tsis paub li, es los ho muaj noj muaj haus los yus txhob mus mus koom heev thiab vim Hmoob no mas thaum zoo li ntawd ces Hmoob no nab thwm yus mas yus txoj hauj lwm mas tsis yog yus los mus ua es kom luag nab thwm yus txoj hauj lwm ces yus ua es kom yus muaj experience yus move on to the next level tsis khe. Tiam sis peb Hmoob puas coj li ntawd mas? Peb Hmoob no mas, Hmoob feem coob puas coj li ntawd mas no? Hnub no kuv tau ua tus coj ces pej xeem fab fwm ces kuv noj kiag xwb, leej twg ua yog tsis yog los kuv foob kiag xwb, es kuv tseem, thaum lub sij hawm kuv tseem nyob rau nrad, mas peb nyob rau Xyeem Qhas no mas peb muaj ib tug kwv tij neej tsa Hmoob Vaj mas haib heev, ntaus Thaib tau twv Thaib, Thaib muab txhom mus tua los tsis ua li cas, yog cov Hmoob Vaj nyob peb teb chaws thiab. Ok, ces twb lub sij hawm ntawd ces nws muaj ib tug tub thiab, es nws tus tub lub npe hu Kab Yeeb no. Ok, qhov no mas kuv tsuas tham dav dav xwb, kuv tsis qhia tias nws yog leej twg. Ces lawv mam tuaj xyoo 94 95 ntawd tuaj ces peb twb ua hauj lwm nrad ces kuv pom ib tug vawv kawm Hmoob ua rau tus kwv pom los yog tus tij no mas kuv mas xav muab ntaus tiag tiag li. Lawv cov no mas thaum ub mas peb lawv txiv lawv mas lawv xaj nyob hoom tas lawv ua li no mas peb mus mas peb nce tsis tau nyob hoom mas tam sim no mas tuaj mas hu tuaj li ntawd ho tsis muaj dab tsi ntsib, teem caij tus ntsib kom coj poj niam tuaj peb ntsib li ntawd ho li lawv txog ces hais lus ntsuj no lawm. Ho xav tuag xwb. Anyway, yog ua cas peb ua li ntawd yog puas yog? Ces lub sij hawm ntawd ces peb cov Hmoob tuaj coob coob sab Thaib teb tuaj nyob Minnesota no. Ces Hmoob tuaj coob thib ib. Cov neeg tuaj phaj phwb qab teb ntawm phaj phwb Asia tuaj, lawv hu ua Southeast Asia ntawd tuaj ces peb Hmoob tuaj coob tshaj plaws. Ok, ces tib lub sij hawm ntawd ces Nyab Laj yog cov coob tshaj, tab sis mas Nyab Laj tsis tshua tuaj hauv peb no, Nyab Laj tuaj rau California, Texas, cov Nplog tib yam lawv tuaj rau nrad tag, Campuchia lawv tuaj rau nrad tag. Tab sis nyob rau hauv ces thaum cov neeg tuaj coob ces cov county li Ramsey County no ces cov Hmoob tuaj coob, ces feem coob mas peb cov Hmoob, peb tuaj li 10 yim mas ntshe qhuav muaj ib yim li Nyab Laj puas Campuchia Nplog xwb. Ces yog li no ces thaum zoo li no ces lawv Ramsey County Government Center no txiav txim siab tias cov no tuaj coob ces peb handle tsis tau, txhua txhua tus worker no ces yeej handle tsis tau. Vim cov Hmoob no los tsis paub lus, cov Campuchia tsis paub lus, Nyab Laj tsis paub lus. Ces yog li no ces peb yuav tsum los create ib lub department hu ua Southeast Asian Department, es cov neeg tuaj sab Asia qab teb hnub poob ntawm tuaj los yog hnub tuaj ntawm tuaj. Ces peb yuav yuav 20 leej ua hauj lwm li no li no ces lub sij hawm ntawd no ces peb Hmoob yog cov coob, tab sis lawv muaj cov no financial worker Nyab Laj los tuav Hmoob cov cases. Lawv muaj cov financial Campuchia los tuav Hmoob cov cases. And lawv also muaj cov financial Campuchia los tuav rau Campuchia cov cases. Ces yuav hais ces peb Hmoob coob thib ob ces cov worker ces cov neeg Campuchia no coob thib, ua hauj lwm hauv ces peb Hmoob coob thib ib ces lawv coob thib ob ces mas mus rau Nyab Laj. Ces lawv cov Campuchia no ces koj nyob ze lawv koj tham lawv, lawv tsis foob lawv cov Campuchia li. Muaj ib tug yawm Campuchia no mas nws tsis zoo li Campuchia, kuv ntseeg tias lawv yog noob Suav, hu ua Henry, tsis hais nws lub last name. Mas thaum ub nyob tid mas kuv xav tias ntshe nws yog thaj tsam commandant los yog nais phas tej ntawd lawm, los yog colonel tej ntawd lawm. Mas lawv cov qub tub rog li no mas lawv ua hauj lwm mas luag hais tsawg tsawg tiam sis luag ua ntau ntau. Txawm nws ntaus ntawv, nws ntaus ntawv nws xuas nws ob tug ntxiv tes nruab nrab, ob tug ntxiv tes ntawm ob tug ze, ob tug ntxiv tes txhua ntau ntaus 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 li no xwb. Tab sis mas nws ua hauj lwm mas tau ceev tshaj luag cov es. Ces nws hais lus ces nws yeej loj ces nws loj ces luag tub rog li lawv cov tes mas lawv fws fws ces muaj muaj zog. Mas tej hnub mas yus nkees nkees nws los txog ntua mas nws pib nws muab yus zuaj ib ob tes xwb pw twg xwb mas yus twb mloog tau zog. Ces nws hais tias, koj thab foob Hmoob thiab foob Campuchia tsis tau dab tsi, let's go and walk, peb mus taug kev tau exercise. Anyway, hais li ntawd xwb yog. Kwv tij neej tsa Hmoob sawv daws, nim no tus twg Hmoob li keeb kwm, tus twg Nplog li keeb kwm, tus Nyab Laj li keeb kwm mas peb muaj tsos coj tas tas laus. Ok, kuv twb tham tham tej no lawm tab sis rov qab tham rau peb muaj tsos coj tas tas laus li kuv hais ntawd. Tsuas yog Hmoob Vaj xwb ces yus yog Hmoob Tsab puas yog lwm xeem lawm ces nyob tim ub ces cov Hmoob Vaj no yog nais phoo lawv ces tej tug ho tau ua hauj lwm txaj nyob hoom me ntsis ho ua los puas siab yus los lawv twb txog teb chaws no ces yus ua ntej tuaj ces yus ho paub lus tsum tsawv ces vim muaj nais phoo lawv ces yus tau hauj lwm tim nrog Amelikas ces yus mus ua hauj lwm ces cov Hmoob Vaj tuaj ces yus tsis li ntawd. Niaj hnub nim no los tib yam nkaus, peb li ib co coj mas yeej tsis yog ua los ua neej nyob es hais tias txhawj txhawj rau Hmoob mas yog pw tsis tsaug zog li. Tus niam tais no mas dev tom peb yuav mus ua li no li no li pab thaj vam Huas Vwj lawv ua tau ib ob as thiv no los yog lub ob hlis ntuj tim tsib tas los no. Cov Hmoob pam tuaj pam tsis paub xaus li no, yuav ua vij ua voog li no li, nyuaj siab heev yuav tawm tswv yim li cas peb thiaj li tsis txhob ua vij ua voog li no. Peb muaj ib rooj noj rooj haus, ib tug ntxhais yuav txiv ib tug tub yuav nyab, mas lawv coj mus Vajtswv mas mus txog tom Hmoob House Boat los yog lwm qhov chaw mas luag tus pastor xib fwb nce tim sam tiaj xwb mas tuag lub tsev no mas cuag neeg tuag tag los tsis muaj ib tug neeg, tiam sis koj saib mas taub hau mas tej tiaj tej tiaj xwb, tej tsev puas tej hoob xwb. Ho peb cov tseem coj kev cai Hmoob ntawm no mas muaj 10 lub rooj ces ib lub rooj muaj 10 tus neeg ces 10 lub rooj ntawd los 10 tus neeg ntawd tham tag nrho, 10 lub rooj tham tag nrho tus tid hais lus ces peb yeej tsis mloog. Tsuas hnov npias nrib nreeb nrib ntawv nrib nthob nrib nthob nrib nthob, hau tsuag tsuag kuv rawm yuav poom, hau tsuag tsuag kuv rawm yuav fwj, kuv tsis tawm kuv tsis cem qhov no tab sis kuv tsuas tias no hais ntawd xwb. Peb muaj tso tas tas laus no mas yog. Ces ua li no, cia hnub no ces kuv los tham txog Hmoob tso tas tas lauv yog. Tas tas lauv ntawm no mas tas lauv no mas yog lus Nplog thiab. Ces tas lauv no mas ntshe peb yeej muab txhais tau hais tias tso dag ua dog ua dig tsis muaj paus tsis muaj ntsis li. Amelikas tej nyuag tas lauv es los ua, es los muab Donald Trump lawv cov los ua piv txwv li no li no es luag luag tej tsev tej tsev qhov ncauj zij tas li ntawd mas cov no mas lawv tau nyiaj ntau ntau tag kev thiab os, ok. Tab sis cov no mas lawv tas lauv lawv cov no, ho peb Hmoob no peb yeej muaj tso tas tas lauv tiag tiag, kuv tsis yog thuam kuv yog Hmoob ntag, tab sis peb yeej ua tej thaj tas tas lauv tiag tiag. Tej thaj tas tas lauv mas tsis yog peb tas lauv kom neeg luag xwb, peb luag tiag tiag thiab ntag no lawm yog puas yog mas? Ces tej thaj tas tas lauv li no ces peb yuav tau muab tham, tham kom peb thim xav ras na. Mas peb Hmoob mas tas tas lauv los peb yeej ua li lawm li ntag, los yog tej yam ruam ruam los peb yeej ua li lawm li ntag. Tham tas tsis make sense los yus yeej ua yus li ntag. Ib yam li cov Hmoob kuv hais ib ob tug kwv tij Hmoob no tos, nim no yus, nim no dab tsi Hmoob hais nyob Vib Nais cov tub tuaj lawv tsis muaj chaw hnav maim los teem caij rau saum ntawd los tuaj ntsib yus, ntsib yus xyuas lawv poj niam ib pliag xwb los ntsib li ntag lawm. Phem kawg thiab ob tej tsam no yog puas yog? Ib yam li peb aib tij laug rov qab yuav ntaus lawm muaj no mus txog puag tim Nplog ces tseem mus hais aib vaj pov lawv rau thiab xwb, thaj niag poj vaj pov lawv rau xwb. Ua cas yuav mus tas lauv tas npaum li, yuav mus ruam tas npaum li, yus tsis xav hais tias yus yog xeem Xyooj li no los yus tsaus ntuj yus pom no ces yus pom xeem dab tsi ne? Yus tsis yuav pom xeem Xyooj, yus pom lwm xeem lawm. Mas yog li no txawm yus muaj kev sib khib kev tsis sib haum me ntsis los kav liam thiab, nyob ua pes tsawg los yuav tau yus qhov nyiaj hli qub xwb. Tab sis mas ib yam li cov doctor no lawv mus txog tim ub ces lawv tsis muaj dab tsi ua, pej xeem fwj fwm tsis paub pab, dab neeg los tsis paub sau, lam hais tias yus txawj yus ntse xwb, twb tsis paub hais tias yuav mus ci ntses pam mooj noj li cas, pab txha twb tsis daig caj pas tej ntawd tej yus tsis paub ua dab tsi los ces mus foob yus tej qub nom qub tswv rau cov Nplog liab rau khau khiab. Nws, muaj ib xyoos ces peb txiv mus rau peb teb chaws. Thaum kuv txiv lawv mas lawv yog cov neeg nrawm nrawm, lawv yog cov neeg quj quj, lawv yog cov neeg, yog peb npaj teb chaws ces lawv yog nais phoo xwb, ok. Nej paub tias peb txiv lawv mas yog koj nrog lawv mus tua mos lwj koj pom tsis kav thiab, mos lwj tua tuag, puas yog mas? Tsis tau kawm ntawv Nplog, lawv twm ntawv Nplog nrov vooj, txawm lawv sau ntawv tsis meej los nais phoo lawv nyiam heev, yog vim li cas? Sau qhov tseem ceeb xwb. Ces pem nyuag kab tshoob kev kos lus poj niam es li no li no ces kuv txiv peb txiv lawv kuj tsis nyiam hais thiab. Peb txiv yog ib tug txiv qeej, tab sis mas tshuab qeej mas ntev kawg mas 2 xuab moos 3 xuab moos xwb mas qeej tu siav complete. Yog tsis zoo li peb cov txiv qeej tam sim no peb tshuab puag thaum 8 teev sawv ntxov 8 teev tsaus ntuj peb tseem tshuab. Tshuab tsam ces lawv los hu nkauj tuag hu nkauj tu siav thiab ces tsis paub xaus li lawm. Tej tsam ces yus ua txiv qeej ces yus los siv lawv cov lus txiv xaiv ces piav qeej rau sawv daws mloog thiab lauj. Puas yog ib yam li peb cov neeb tshiab no, peb cov neeb tshiab ces ua tog tos ces foom kos li cov txiv xaiv foom kos rau Hmoob lawm thiab kuv lam ho yus xaub xav yog puas yog? Puag thaum kuv advice, kuv advice ces yog lawv cov vaj, ok, los yog kuv cov vaj. Kuv yog Hmoob Xyooj tab sis cov vaj no mas lawv hais ntawd xwb. Tsam ntsis ces peb cov Xyooj poob peev tu siab lawm, tsis yog txhua txhua tus tab sis cov tas laus lawm puas yog mas? Ces kuv hais dab tsi kuv tsis nco qab, nco lawm. Ces thaum peb kuv mas kuv muaj ntsis busy los muaj ntsis tsis tshua khoom puas yog mas? Ces yus yeej nyiam nyiam tham, kuv tsis nyiam tham, after qhov no ces kuv tsis tham li, kuv mloog xwb. Lawv hu tuaj los kuv mloog, kuv nug nej tuaj thaum twg nyob zoo li no li no. Pom me tub los qhuas tias koj haib, pom me ntxhais los qhuas tias haib, es yus tsis qhuas yus cov me ntxhais me tub Hmoob es leej twg yuav qhuas? Ho yog koj mas ruam ruam taub hau laj laj rag rag li os, koj mas ntxim noj nyiaj exercise xwb los kuv hnov ib co Hmoob hais no puas yog mas? Kuv lawv, me tub ces koj cute luaj li os, koj xav ua ib tug dab tsi xwb? Ib tug police. Ub, kuv saib koj mas ntshe koj tus phom keej, koj keej ua tus police mas tus me nyuam mas luag ntxhi. Nej koj ces me ruam ruam li. Ces muaj ib hnub ces kuv aib poj niam, kuv aib poj niam mas nws muaj phooj ywg zoo zoo, nws muaj phooj ywg ntau ntau puas yog? Vim kuv aib poj niam lawv mas tham tsis paub tsum li, tham qhov no mus txog saum ntuj rov qab los txog teb chaws no los tseem tham qees, tiam sis kav liam thiab puas yog mas. Tej tsam BBC txhob tham foob na, ces lawv khwb thiab. Ces muaj hnub no ces kuv aib poj niam ntawd ib aib muj tuaj, ces nws muaj cov muj tas tas laus, nws tas tas laus ces nws muaj cov muj tas laus. Ces aib muj tuaj txog ces kuv zaum ntawm kuv lub rooj, ces aib muj tuaj nyob sab tod ces aib muj ces hais tias kuv tuaj txog es kuv no hais lus zoo koj ces cia li hais txiv xaiv rau kuv li ntag hos puas yog mas. Ces cov no mas cov noob tshiab, ces lawv hais txiv xaiv cia li foom kos rau kuv ces, ub, ntev dhau ces li 15 nas this ces kuv tsaws kuv lub foom ces kuv tias kuv muaj appointment kuv mus lawm, nws foom nws kav liam li xwb puas yog. Ces tej tug muaj ntsis tas laus li ntawd no. Anyway, tsis paub. Ua cas koj saib tsis tau kuv tus fan li, lawv foom lawv kos lawv hais lawv koj cia mus koj na, ntev dhau 15 nas this kuv tsis mloog li, kuv twb paub cov ntawd tas thiab. Peb luag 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 mob plab thiab tej tsam luag foom yus, yus ev yus hnab yus mus tsev kav liam, rau qhov tias yeej paub tias tsis haib pes tsawg. Anyway, ces ua li no kwv tij neej tsa Hmoob sawv daws txawm peb ua thaj tas tas laus, tej tsam ces muab txhais hais tias peb ua thaj uas yeej tsis make sense. Li kuv hais, aib yawm Vawv Kawm Tsis Quav ntawd ua rau peb tus kwv tij Hmoob Vaj ib tug tub no yog puas yog? Thaum peb ib khub niam txiv Hmoob Vawv Kawm Tsis Quav es mus caum es nqa paj lauj mus qw rau peb cov Hmoob tom 52 tom Robert Street ntawd mas peb niam peb txiv lawv tseem de dib tod ne puas yog? Ces vas xaum vas thiv peb mus nrog lawv de dib ces niam yuav txiv koj de tau li cas ces lawv koj coj mus muag ces lawv muaj npaum no percent ces koj yuav koj ces yus de yus tej no yus laib 30, 20, 20. Ces Hmoob ces Hmoob los tej nyuag pab tej nyuag paw, ces yus yeej paub Hmoob tas Hmoob los Hmoob yeej paub tias yus ua hauj lwm ntawd ces Hmoob no tej tus no ntshai yus txhob ntshai kuv, kuv tsis hlub nej cov me kwv tij. Nej niam nej txiv nej me tub me nyuam ib co tuag tas es peb tuaj teb chaws no tshuav noob lawm xwb, tshuav tuag seem li Hmoob hais xwb. Nim no koj tsis muaj kom tau ntag, koj tsis muaj tsis paub lus kuv mas peb tej tug ces tej tug niam tais mas lawv los kua muag lawm. Peb xav txawv li ntawd rau koj nub, puas yog? Es puas muaj li tiag mas? Yes. Peb Hmoob sib ntaus sib tua nyob tsam ntsis nej cov doctor tus puav tuaj Nplog liab tog tsis paub peb tuag 20,000 tus tub rog nyob peb teb chaws 61 txog 75. Tom qab ntawd nej cov niam cov txiv Nplog liab raug kaus khiab cov Nplog dawb no tseem tsim txom es lawv tsis muab nej cov tuaj Nplog liab tog no coj los mus ua nom ua tswv, lawv muab yawm npoo cas puab thawj dub noj poob lab ntawd tuaj mus ua nais phoo nyob rau peb teb chaws tiag tiag mas lawv yuav tsum muab nim no Lauj Foom puas muab, Lis Teb puas muab, Faiv Ntaj puas muab, Nyiaj Vwm puas sau muab leej twg thiab lawv cov no los ua nais phoo, tab sis lawv tsis muab, lawv muab puab thawj tuaj tua Hmoob los peb cov Hmoob tsuam tsoov puav no mas yeej tsis to taub tej ntawd li, yeej tsis to taub li. Phaj Xoom yog Hmoob li ces nim no ces Vaj Pov tuaj ces yuav tsum muab lwm tus thiab. Ces Lauj Foom no twb yog lawv tog laus ib suab xus pus pus laus, doctor lawv cov kwv tij txheeb ze ntawd ua neej tsa ntawd ces anyway, peb tsis paub. Mas yog li no hnub no kuv tham txog Hmoob thaj tas tas laus los yog tsis make sense los peb ua li lawm, ces yog tias tsis make sense peb ua ces yog luag tus ruam ces luag kuj kav liam tus ntse luag saib tsis